Frestaðan leik frá því í fyrstu umferð Íslandsmótsins. Bæði lið voru með 3 stig eftir 2 leiki á mótinu fyrir leikinn í dag. Skemmst er frá því að segja að IBF tvöfaldaði þann stigafjölda. Eyjakonur unnu 2-0. Chloe Lacasse kom heimakonum yfir á 67. mínútu með skoti af stuttu færi. Annað mark Chloe í sumar. 9 mínútum fyrir leikslok skoraði Klara Sigurðardóttir seinna mark leiksins. Hún fylgdi þá eftir skoti Kristínar Ernu Sigurðardóttur. 2-0 og það urðu lokatölur leiksins. IBF er í 4. sæti deildarinnar með 6 stig, 3 stigum eftir efstu liðunum. KR er í 7. sæti með 3 stig.